Dan di sini ini kayak jejak kaki anak kecil, tau nggak? Di bagian sana, kabarnya di bagian toilet itu paling angker dari bangunan ini. Sarangnya di sana katanya. Halo semuanya, balik lagi dengan gue Harry di channel LNCC. Jadi sekarang gue berada di daerah istimewa Yogyakarta. Dan di hadapan kita kali ini ada sebuah bangunan yang informasinya 2019 bangunan ini terbengkalai cuy. Ya jadi kalau dilihat dari depan mungkin sekilas bangunan ini kayak rumah ya. Tapi kalau kita telusuri, ini merupakan adalah pabrik dulunya. Pabrik roti kemudian beralih fungsi menjadi pabrik tas. Dan katanya udah pindah lokasi, mau dijual sampai sekarang nggak laku cuy. Ya ada tragedi di lokasi ini dulunya. Ada sebuah kesurupan massal di lokasi ini. Ya pasca pabrik ini masih beroperasi, dulunya ada sebuah insiden yaitu kesurupan massal cuy. Ya hal ini ditimbulkan oleh adanya sebuah peraturan yang dilanggar di lokasi ini, yang mana waktu itu salah satu karyawan di sini kerja lembur sehingga si karyawan ini mungkin merasa gabut kali ya, dan dia memutar salah satu lagu kayak kuda lumping yang memicu makhluk halus yang ada di sini. Wow. Jadi ada informasi dari salah satu satpam yang ada di samping sini bahwasanya dulu jauh sebelum ini berdiri salah satu pabrik, kabarnya di lokasi ini merupakan persawahan yang mana ada sebuah pohon. Nah pohon itu mungkin ditebang dijadikan bangunan ini. Nah hal itu sering dikait-kaitkan dengan kejadian itu cuy ya, kesurupan massal yang awal mulanya ada salah satu karyawan yang menyetel lagu terlarang di lokasi ini. Kabarnya sih dulu ada salah satu paranormal atau orang pintar seperti itu coba mau mindahkan jin itu dari lokasi ini. Katanya nggak bisa dipindahkan karena di lokasi ini jin itu sudah ada kerajaannya di situ. Wow, udah jadi kerajaan gitu ya. Serem sekali ini lokasi. Ya, amat serem sih kalau mendengar sebuah cerita di lokasi ini yang mana sempat terjadi kesurupan massal cuy. Ya, kejadiannya emang bertahap. Awalnya tuh 1 orang, 2 orang. Kemudian ada di mana hari itu kejadian paling parah di lokasi ini. Ada 13 karyawan perempuan di lokasi ini kesurupan cuy. Wow. Mana bulan malam hari ini serem lagi kan. Ini BTW udah jam 12:30 tadi habis live TikTok di lokasi ini. Kita langsung masuk deh ya. Jadi bagian sini bukan sebuah rumah. Rumah sih rumah, tempat tinggal mungkin bagi bos dan karyawannya. Ada ruangan direktur sebelah sini juga. Ini ruangan kantor dan di belakang itu pabriknya. Nanti kita coba ke bagian sana. Dan katanya di bagian sana lah yang paling angker dari bangunan ini. Astagfirullahaladzim, ini kain bikin kaget aja ya kan. Ya jagalah kebersihan. Ini bagian toilet nih. Kita langsung masuk aja ke bagian rumahnya karena memang pintunya di sini udah kebuka ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lantai 2 ada ke atas sini. Ini kayaknya bagian-bagian dapur ya bagian sini. Setelah memakai perabotan harap dicuci dan jangan dibuang sampah di wastafel. Ya, jadi ini bagian kantor-kantornya. Dan di bawah tangga ini terdapat sebuah lemari. Apa sih isinya? Isinya udah kosong ya. Udah hancur kemakan rayap mungkin ini. Nih, masih ada apa tuh dibungkus. Dan di sini ada sebuah kalender 2018. Jadi bertahap ya, mereka yang kesurupan tuh bertahap. Dan katanya paling angker tuh bagian belakang. Nanti kita ke bagian sana. Ya, dulunya ini kan ini apa? Sawah. Kemudian
ada sebuah pohon yang mungkin ditebang. Pohon itu mungkin jadi rumahnya jin di sini kali ya, sehingga mengakibatkan rumah ini jadi angker. Kabarnya ini dijual, cuman nggak laku-laku sampai sekarang, cuy. Ada toilet sebelah sini. Toiletnya agak bersih ya, beda sama di luar sana yang udah kotor. Ya, kalau misalnya tuh dinding-dindingnya masih bersih soalnya tuh. Oke. Nanti kita ke lantai 2. Tuh. Namun kita spill bagian kamar-kamarnya terlebih dahulu. Oh, ini garasi ya, bagian sini garasi. Tempat mobil, ini muat satu mobil di bagian sini nih. Ada kalender 2019 sebelah situ. Ya, dari saking angkernya bangunan ini sampai mendatangkan sebuah paranormal, cuy. Dan paranormal itu nggak sanggup memindahkan sebuah jin di lokasi ini karena memang sudah katanya sih ya, udah membentuk kerajaan gitu jin di lokasi ini. Wow, serem sih ya. Lagunya Bang Heri lupa sih, harusnya Bang Heri malam ini setel coba ya. Kita coba eksperimen. Oke lah, kita lanjut ke bagian lantai 2-nya. Tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, gue mau dengar suara lo di bagian sini nih. Halo? Ada ruangan di sini, desain and pola. Ini sepertinya kayak kalau gue perhatikan, ini seperti ruangan anak-anak ya. Dan di sini ada gambar menyeramkan cuy. Tuh ya. Wow. Ada gambar serem sebelah sini. Masa ini gambar anak-anak ya kali ya? Paham. Kita cek bagian depan sini sebelum kita ke bagian belakang, karena memang bagian belakang itu paling serem. Tuh, jadi sebelah situ ada komplek cuy. Jadi Bang Heri harus jaga tensi di lokasi ini. Cuman kita intip nih bagian luar dulu nih. Banyak barang-barang ternyata bagian sini. Ya, dan kita coba ke bagian sini. Ada sebuah toilet bagian sini. Ada gambar Mickey Mouse. Acak-acakan, cuman properti-propertinya sudah mungkin dipindah ke tempatnya yang baru. Ya, kalau bisa lihat nih. Ada gambar tengkorak lagi sebelah sini. Ya. Oke. Ini bagian luar-luarnya nih. Ya, di jam 1.42 ini suasana makin mencekam di lokasi ini karena memang kondisi udah malam banget. Kita lanjut ke bagian belakang dulu cuy. Wow. Ada suara loh di bawah. Halo, siapa? Ada suara di bawah sini. Ada toilet. Dan ini tembus ke bagian belakang cuy ya. Bangunan ini tembus ke bagian belakang. Mungkin kita lanjut ke bagian belakang dulu. Ya, ini kain bikin kaget aja. Gue kira tadi pocong ini atau kuntilanak karena mirip-mirip ya. Tapi sejauh ini Bang Heri belum ketemu sama penampakan yang bentukannya kayak gini. Assalamualaikum. Gila genteng-gentengnya. Ini kalau kena kepala ada kasus baru di sini nih mah. Ada kamar lagi. Ruang rapat, meeting room. Wow. Udah hancur cuy. Ada kalender lagi 2019. Ya, barangnya udah acak-acakan. Ini mungkin bagian barang-barang yang tidak dibutuhkan atau ya dibiarkan begitu saja cuy. Mungkin barang-barang yang masih bisa difungsikan itu diangkut ke tempatnya yang baru. Ruang HRD. Ya, ini nih ruangan belakang nih paling serem nih. Ada ruangan sebelah sini.
Banyak sisa-sisa tas di bagian sini, bukan tas ya, tapi ini kayak ikat tas gitu ya. Bang Heri kurang ngerti. Dan banyak sekali tumpukan-tumpukan sebelah sini yang nggak bisa aku unboxing satu persatu. Ada yang kemakan rayap, ada yang udah. Oh, ini masih kebungkus bagian sini. Tuh, tali tas ini. Mungkin dia pabrik ini buat tas-tas besar mungkin ya. Bisa jadi seperti itu. Dan bagian sini dapur nggak sih? Kayak dapur. Kalau dilihat-lihat ini kayak dapur. Cuman ini udah kemakan rayap juga tuh. Oke, kita lanjut ke bagian belakang sana. Wow, di sini banyak tumpukan-tumpukan tas. Nih. Ini mereknya apa nih? Consigne. Ya, ini banyak banget barang-barang di bagian sini tuh. Ini tas-tas yang belum dirakit, cuy. Ditinggalkan begitu saja. Mungkin ini udah nggak berguna mungkin kali ya. Tapi kok banyak banget segini ditinggalin ya? Apa nggak rugi gitu? Loker. Itu ruang apa tadi? Itu ruang gudang perkakas. Astagfirullahaladzim. Kan ada suara di sebelah situ. Ya, sesuai perkataan Bang Heri, di bagian belakang paling serem. Ya, ada suara di bagian situ. Kayak suara tipukan. Nanti kita ke sana. Kita cek dulu bagian sini. Ada sebuah helm di sebelah situ. Oke, kita ke bagian belakang. Dan di sini ada satu buah ruangan. Ya, kabarnya di sini dulunya ada sekitar kurang lebih 300 karyawan, ya, yang bekerja di lokasi ini. Ya, salah satu di antaranya mereka sering kesurupan akibat kecerobohan salah satu karyawan menyetel lagu-lagu yang bikin makhluk halus yang ada di lokasi ini merasa terusik atau alias terganggu, cuy. Wow. Gudang material warehouse. Dilarang merokok. Ya, bagian sini udah nggak ada properti. Tadi kan gue live di lokasi ini. Jadi gue mendapatkan sebuah interaksi yang luar biasa itu di bagian belakang sana. Nih, gue ngedengar suara kayak troli lagi didorong gitu. Tuh, coba kita dengar sama-sama ya. Di bagian sana, kabarnya di bagian toilet itu paling angker dari bangunan ini. Sarannya di sana katanya. Acak-acakan banget. Nih, ini semuanya alat-alat buat ngerakit tas. Oh iya tuh, pengontrol kualitas packing. Ini panjang banget ke belakang ini mah. Sepintas dari sini mungkin kelihatan dekat jaraknya, tapi ini lumayan jauh ke belakang, cuy. Dan di sini ada lampu-lampu. Mungkin dulunya kerja malam ya kali ya. Oh iya, kabarnya kan yang tragedi itu kerja lembur. Mungkin mereka kerja malam gitu. Mereka nekat mutar salah satu musik terlarang di lokasi ini. Ada bola lampu. Itu dari tadi suara apa ya? Kayak troli didorong gitu, cuy. Tuh. Ya, banyak banget di sini berserakan kardus-kardus. Nih, ya entah kenapa aku masuk ke bagian sini nuansanya beda banget. Gue ngelewatin garis ini nih, nanti nuansanya beda banget. Itu gue rasakan saat tadi live streaming di lokasi ini. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, ya karyawannya emang banyak perempuan nih. Jadwal, Piket, Senin, Vidya, Ratih, Aisyah, Eni, Wiji, Nuis, Adi, Anissa, Bunga, ya. Rata-rata perempuan di lokasi ini. Ini sumpah demi apapun nih bagian belakang serem banget.
Gue nggak bisa ngebayangin kalau tiba-tiba mereka muncul di hadapan gue gitu cuy. Entah suara apa kan dari tadi. Ini masih ada kabel-kabel PLN sebelah sini dan itu meterannya masih nyala tuh. Ini tangga maksudnya apaan? Assalamualaikum. Makin ke belakang ini makin mencekam suasananya. Dan ngerasa gue emang horor-horor banget ya bagian belakang nih. Ini aja gue merinding banget nih. Pintu emergensi. Ya, gue suka nih explore lokasi-lokasi yang latar belakangnya ada cerita-cerita seram cuy. Ya. Untuk alat-alat mesin-mesin sudah nggak ada ya, tapi dari tadi aku ada di lokasi ini berasa kayak ada aktivitas coba. Ya. Coba kita ke bagian sini. Ya, inilah kamar mandi yang katanya kamar mandi ini seram. Paling menyeramkan dan sarangnya di bagian sini. Dan di sini ini kayak jejak kaki anak kecil, tau nggak? Tuh, aslinya serem banget. Ya, katanya di sini titik kumpul dari makhluk halus itu. Astagfirullah. Halo, siapa? Coba kita masuk ya. Bagian-bagian toilet sih. Coba kita langsung ke ujung aja deh. Astagfirullahaladzim. Kaget gua. Kayak gini doang sih. Ya, setelah mendatangkan paranormal ke lokasi ini, paranormal itu nggak sanggup memindahkan penghuni dari lokasi ini cuy. Katanya udah jadi kerajaan gitu. Dan pusatnya di bagian sini katanya. Wow. Yang serem ini nih. Ada bercak dia nih. Astagfirullah. Kayak orang jalan bagian sini. Halo? Kayak orang jalan bagian sini tadi. Itu pintu apa ya? Gambar kaki kebalik cuy. Mudah terbakar. Ini gue berada di paling ujung dari bangunan ini. Ya. Oh, emergensi. Oh, pintu darurat ini ya, sama kayak tadi nih yang ada di sebelah sana. Ini merupakan sebuah pintu darurat. Ya, gue nggak tahu hari ini bener-bener beda banget gue di lokasi ini. Terlebih gue sekarang berada di bagian belakang yang mana menjadi tempat astagfirullahaladzim. Kan ada suara keseret di bagian situ. Halo? Gue ngedenger suara benda keseret lagi bagian sini nih. Asli gue gak bohong, ini serem banget. Ya intinya teman-teman, itulah hasil penelusuran gue di salah satu bangunan yang terbengkalai yang ada di Yogyakarta ini. Buat teman-teman yang baru bergabung di Room Lain Sisi, jangan lupa like dan subscribe-nya. Intinya kalian bisa nilai sendiri dari hasil penelusuran gue pada malam hari ini. Thank you banget yang sudah menonton video gue dari awal sampai akhir. Good masuk Pak Makassar, gue Heri dari Madura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.